Etapa importante mak ita tenke rekoñese sinál ho sintomas klíniku ne'ebé ita hasoru hodi halo diagnoza ba isin-manas reumátiku. Dala ruma isin-manas reumátiku ne'e aprezenta hanesan isin-manas baibain no kolen de'it, ne'ebé dala ruma ita difisil atu distingue ho moras sira seluk hanesan ba moras dengue ou malária. I atu ajuda imi hodi halo diagnoza ba isin-manas reumátiku, iha kritéria ida ne'ebé ita uza hanaran Jones criteria. J signifika joints ka artikulasaun. Kuaze ema hotu-hotu ne'ebé afeta moras isin-manas reumátiku, hotu-hotu afeta moras ida-ne'e. Iha ain-fukun, liman-fukun, ho artikulasaun sira seluk. Nia sinál mak moras, bainhira ita book an, bubu, depois balu sai toos. Dala ruma iha ain-fukun sira hotu, balu migrasaun. Ida, depois kona fali ida ba fatin seluk. O, fuan, ou heart. Kuaze 80% pasiente sira ne'ebé rheumatic heart disease, nia afeta ba sira-nia fuan. Primeiru, istória pasiente sira mai ho iis-boot, hirus-matan moras, fuan nakdedar, fuan tuku-tuku i kolen lalais. Depois, ita konfirma ho ezaminasaun fízika. Ita uza stetoskópiu hodi rona sira-nia fuan. Liuliu ba labarik sira, kuandu iha moras fuan ne'ebé ladún todan, ita la rona buat ida. Kuandu severa ona, ita bele rona sinál ne'e ho klaru, hanesan murmur sistóliku ou diastóliku. Kuandu diastóliku ne'ebé klaru liu, ne'e parese monu ba ona mitral stenosis. I ita bele halo diferensa ne'ebé mak mitral stenosis ou regurgitasaun. Ita bele rona, wainhira imi rona murmur, tenke kaer nia nadik. Wainhira imi rona, imi tenke hanoin katak ne'e reumat afeta ona ba fuan, entaun ita tenke halo tan ezaminasaun konfirmasaun, mak tuirmai. Hanesan eletrokardiograma ou ekokardiografi. Nah, eletrokardiograma ita bele hetan kuandu ema ne'e grave ona, sei mosu mak takikardia ou fibrilasaun aurikulár. Ne'e dala ruma ba ema ne'ebé todan tiha ona. Mas kuandu la iha, parese takikardia de'it. Iha sinál balun ke hanesan infartu miokárdiu aguda, hanesan ST elevasi ba rheumatic heart disease ka perikarditis liuliu, inflamasaun iha perikárdiu, ninia sinál hanesan loos miocard infarct ka STEMI. Bainhira ita to'o ona eletrokardiograma, ita sei halo konfirma ne'ebé objetivu liu, ita haree ho diretamente ba fuan mak ekokardiograma. Kardiograma ita bele haree regurgitasaun, ita bele haree stenosis ba válvula ne'ebé nia stiffness ona, depois nia kalsifikasi iha ne'ebá, ne'e aumenta ita-nia diagnoza katak pasiente ne'e iha duni rheumatic heart disease. N, nódulu, ne'e akontese ba mais ou menos 2% ba ema ne'ebé hetan moras fuan. Ida-ne'e bele mosu iha ita-nia kulit, liuliu ba ita-nia artikulasaun sira, i moras ne'e ladún signifikadu ba karditis. Maibé, kuandu ita hetan, depois iha sintomas seluk ne'ebé anteriór ita temi ona, ita iha posibilidade hatama ba diagnóstiku ne'ebé rheumatic heart disease hasoru. E, ka erythema marginatum. Dala ruma ita Timor ne'e, ita difisil uitoan atu haree tanba ita mesak metan de'it. Tanba mean ne'e hanesan mean kabuar iha ita-nia isin, dala ruma moras kulit seluk mós atu hanesan, maibé difisil uitoan ita atu haree. I kuaze 10% ba ema sira ne'ebé hetan moras isin-manas reumátiku ka rheumatic heart disease. S, sira dehan Korea, ka ema bolu dehan Korean dance. Tanba sinál ne'e, kuandu afeta ba labarik ruma, nia dansa, nia liman ne'e, ne'e bolu involuntary movement. Ita dehan katak nia book an hanesan ne'e, mas nia sadar hela. Ita husu ba nia ko'alia, mas nia labele kontrola nia liman. Ne'e termasuk sinál ida dehan rheumatic heart disease, ita bolu dehan Sydenham dance ka Korean dance.